Halo guys, selamat malam. Berjumpa lagi dengan saya si penikmat doa yang selalu berusaha dan berdoa. Di video kali ini aku berbagi tutorial cara memberikan sound effect seperti video tadi guys. Oke, tidak usah lama-lama. Check this out. Nah, oke guys, sekarang kita masuk di proses editing guys. Sangat mudah sekali editingnya guys. Ini editing sederhana guys. Kalau untuk yang lebih pro mungkin teman-teman bisa cari di channel-channel yang sudah pro, karena saya juga masih belajar. Mungkin hasilnya sangat-sangat sederhana guys, tidak begitu mewah tapi manis. Oke guys, kita klik new project. Ini aku menggunakan aplikasi Adobe Premiere Pro 2019 guys. Teman-teman kalau mau menggunakan versi lain silakan, di 2000 berapa silakan. Ini sekarang aku menggunakan Adobe Premiere Pro 2019. Kita klik new project. Nah, tulis project yang akan teman-teman buat, misalkan terserah. Nah, oke. Tampilan di pertama di Adobe Premiere Pro. Kemudian untuk menambahkan audio dan videonya ke sini guys, caranya sangat mudah. Tinggal teman-teman drop video dan audio yang akan diedit seperti ini guys. Ini audionya guys. Nah, audionya menuangkan air ini guys bisa di download atau teman-teman merekam sendiri guys. Kalau di download nih, teman-teman bisa cari di websitenya soundbible.com. Di situ teman-teman tinggal klik di menu pencarian water, maka akan muncul banyak pilihannya guys. Nah, banyak guys pilihannya guys. Tinggal teman-teman pilih yang mengenai pouring atau menuangkan air. Nah, ini pouring drink guys. Nih, tinggal klik. Kemudian pilih MP3 atau waveform, maka secara otomatis audionya akan terdownload guys. Sorry guys, tersenggol guys. Nah, kita masuk lagi di Adobe Premiere Pro nya guys. Kita drop audionya. Oh iya guys, kalau mau merekam sendiri mungkin seperti ini guys nanti guys. Nih, seperti ini. Nih. Nah, aku persiapkan mikrofon dan HP untuk merekam. Nah, seperti ini guys. Nanti kita jadikan suaranya menjadi audio yang mau kita pakai guys. Kita edit dulu noise-nya supaya hilang. Nah, seperti itu guys. Kembali ke editing, kita drop video yang akan kita edit. Nih. Oke guys, indah sekali. Nah, kemudian drop ke tabel editing guys di sebelah kanan. Oke. Nah, ini adalah bagian videonya dan di bawahnya adalah bagian audio guys. Secara otomatis audio akan terbaca oleh Adobe Premiere Pro guys, karena waktu aku editing suaranya tidak aku mute. Dan drop juga audio menuangkan air tadi guys. Nah, kita mute lagi, kita mute dulu suara yang aslinya. Kita paskan audio menuangkan air di pergerakan videonya guys. Kita cari dulu guys. Nah, sorry. Nah. Pastikan pas air menumpah guys. Nah, ini air mau menumpah guys. Paskan audionya di sini guys, maka suaranya akan cocok
Aduh, coba dengerin guys, dengerin. Suaranya akan cocok guys. Nah, ini dia berhenti menuang atau selesai menuang, maka cut audionya dan pastikan pergerakan dengan suaranya itu pas guys. Nih, jadi tadi pas waktu selesai menuang di sini guys. Oke, kita klik. Nah, ini masih ada air tertuang. Oke. Nah, selesai nih guys. Jadi kita cut dulu audionya sampai situ guys. Nah, kita coba lagi guys. Dengerin baik-baik guys. Dan ya, perhatikan gambarnya guys. Yes, oke, pas guys. Nah, videonya juga kita potong aja guys supaya tidak lama-lama. Nah, sampai sini aja guys. Nah, seperti itu guys, sangat mudah sekali guys. Jika sudah selesai, teman-teman tinggal ekspor filenya ke bentuk MP4 atau video guys. Caranya klik file, kemudian ekspor media. Nah, ini teman-teman tinggal pilih formatnya guys. Nah, aku saranin sih formatnya karena untuk YouTube ya. Untuk YouTube jadi kita pilih H264. Apa itu H264? Nanti ku jelaskan di video selanjutnya guys. Aduh, kentut aku guys. Kemudian pilih preset videonya, ini digunakan untuk apa guys? Kalau untuk YouTube di sini di Adobe Premiere sudah menyediakan guys untuk YouTube kualitasnya 1080 Full HD guys. Nah, oke, file penyimpanannya ini langsung ekspor saja guys. Tunggu sampai videonya selesai, prosesnya selesai maksudnya. Tunggu sekitar ya 1 menit lah, 1 menit sampai 2 menit, paling lama 2 menit lah ya. Sambil menunggu, bagaimana guys, caranya tuh sangat mudah sekali guys, karena ini sangat simple guys. Masih dibilang editing dasar ya, karena aku juga masih belajar. Nanti kalau aku udah pro, nanti aku share yang lebih lagi guys kalau sudah pro. Nah, prosesnya sudah selesai guys. Kita cari filenya di dokumen, terus di mana guys, lupa aku. Oh, user ya, Del, dokumen, Adobe Premiere Pro 13.1. Nah, ini guys videonya. Nah, seperti ini guys, perhatikan baik-baik. Nah, aku berdoa dulu sebelum minum. Buka tutupnya hingga tetes terakhir. Aku suka. Nah, dengerin guys. Nah, seperti itu guys. Mudah sekali kan? Mudah sekali guys. Nah, cukup sekian tutorial dari aku. Terima kasih banyak sudah menonton, dan jangan lupa like and subscribe video aku guys. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya.